أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. En yetti Bajjo Seniiɗo wawɗo mo ronkataa on, en juuli e ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden e sahaabaaɓe makko, e kala wonɗo e laawol ɓen ɗon, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, e kala ka wawɗon men ndaarirde e aduna Allah on fow, haray musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles salminii on salminaango diina, salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en en fow meɗen hara ko en jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Haray en fottii ɗoo hannde kadi ka juulirde meɗen ɗoo Masjidu Ibadur Rahman Laaken, insha Allahu. Haray ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗoo fii dars meɗen woowuɗo on, insha Allah, ko yowndiri at-tahaara fii laaɓal ngal, ko honno laaɓirten. Mi torike Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu golleeji men ɗin fow hara ko sabu makko kanko tun. Yo Allah dandu en en kafidugol makko e gokkun. Yo Allah dandu en en shirkangol mo hara hiɗen andi, maa en shirkangol mo hara en anda. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, Bajjo wawɗo seniiɗo mo ronkataa on, marɓe andeeji ɓe, yo Allah ittan ɓe. Nawnuɓe maa nawniraaɓe, yo Allah on sellin ɓe. Faatiiɓe maa faatoraaɓe, yo Allah on yaafo ɓe. Wuuruɓe ɓen kadi, yo Allah okku en battane moƴƴo. Mawɓe meɗen andinɓe en Lislaam, jibini en nder Lislaam, faatiiɓe ɓen fow, yo Allah waɗu Firdawsil Aala werde maɓɓe. Ɓe luttuduɓe men kadi, yo Allah ɓoydu e maɓɓe haa waawa si tawi luttay. Mi torike Rabbul Ibaadi on, yo Allah okkora en enen kadi ko du'anoo en ñande en waawanaa hoore meɗen. Haray, insha Allahu, haray hannde ko yewteten ɗoo, wano jonninoɗen non programme on, hannde ko honɗun e honɗun bonnata taamamuyee. Ɗiɗaɓun ɗun kadi, ko honno taamortee. Toɓɓere tataɓere nden, mo heɓaali ndiyan ko salligoo, heɓaali ka taamoo, haray ko honno gerdata? Ɗe wi'a, wa billahi tawfiq. Haray karamokooɓe ɓen hino addi ɗoo toɓɓe ndan, toɓɓe ɗiɗi, ko tawata ɗun ɗon waaway bonnugol taamamuyee. Ɓe inni, wa yanqudu tayammum ma yanqudul wudu. Kala ko bonni salligi, haray bonni taamamuyee. Kala ko bonnata salligi kon, bonnay taamamuyee. Kala ko bonni salligi, bonnay taamamuyee. Kala ko yaltiri e laawi ɗin ɗiɗi, yeeso maa ɓaawo, e ɗoyɗi, e sulugol, e faɗɗeede, e ɗoyngol luggungol, sifa ɗin ɗon fow bonnay salligi, awa ɗin ɗon kadi fow bonnay taamamuyee. Ko ɗun ɗoo woni résumé on. Ɓay en wowliino ɓaawo to, ko honɗun e honɗun bonnata salligi. Jooni non ɗin ɗi annduɗen ton fow bonnay salligi, yaa anndu si a taamike kadi a waɗii gootun e majji, haray taamamuyee maa on haray bonii. Wo ɗiɗaɓun kun e ko bonnata taamamuyee ko wujudul maa, ko heɓugol ndiyan ɗan. Fii honno? Si tawii hara ko taamornoɗaa ko anngal ndiyan, si ndiyan heɓike hannde kadi sellataa ka taamoɗaa. Fii honno? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo as-sa'idu tayyib, wo tumbere laaɓunde nden, wo tuhurul muslim, ɗun ko laaɓal wonande julɗo, hino laɓɓina julɗo, fa in lam yajidil maa'a, hay si tawii o heɓaali ndiyan, 10 siniina, duuɓi 10. Goɗɗo so o wuurii e nder duuɓi 10 maa haa ɓuri, tawata o heɓaali ndiyan ɗan o waawata salligaade, maa o waawaali heɓugol ndiyan ɗan o waawata lootaade lonngal, haray taamamuyee on no waawa mo ƴettande ɗii ɗoo ɗiɗi non. Ko ɗun wa in lam yajidil maa, hay si tawii o heɓaali ndiyan 10 siniina e nder duuɓi 10, haray ko yo o taamo. Haray ko ɗii ɗoo ɗiɗi woni ko bonnata taamamuyee. Go'o, kala ko bonni salligi, bonni taamamuyee. Ɗiɗi, heɓugol ndiyan ɗan. Si tawii ko taamoranoo ko sabu anngal ndiyan ɗan, si ndiyan heɓike haray hannde kadi taamamuyee boni. Jooni non ɓe inni wo faaqidu at-tuhurayni al-maa'u wat-turaab. Mo heɓaali non ndiyan, heɓaali kadi mbulmbuldi, maa heɓaali ka taamoo. Ɓe wi'i, wo iza lam yajidil muslim, si julɗo on heɓaali dey al-maa'a ndiyan, wala turaabu, wanaa mbulmbuldi, wa lam yastati, o taaqanaaka kadi al-husulu ala zalika, heɓugol ndiyan ɗan, maa heɓugol kadi mbulmbuldi ndin, aw wajadahuma, maa o heɓii ndiyan ɗan, o heɓii kadi mbulmbuldi ndin, walakin ajaza anil wudu'i wat tayammum. Kono o waawataa salligaade, o waawataa kadi taamaade. Fii kala hara hiɗa wooda sabu nganto. Ɓe inni wo fa innahu yusalli ala hasba haalihi. O juuliray alhaali makko no o woniri woo. Goɗɗo o heɓaali ndiyan few. O heɓaali ka o tewamo few. Waqtu on yonii few. Haray ko yo o juulu few. Hara waqtu on feƴƴiraali mo fes. Ko nii Allah subhanahu wa ta'ala ko o newiiɗo. Si tawii kadi ndiyan ɗan hino wooda, ka taamee kadi hino wooda, kono himo jogii nganto, o waawataa taamaade, o waawataa salligaade, wo haray oo ɗoo yo juulir alhaali makko on kal marbut allazi la yastati'u al wudu wala tayammum. Wano neɗɗo haɓɓaaɗo, haɓɓaa haa yoori ken hino joɗɗinaa ɗa, hiɗa renti ndiyan ɗan ka woni e ilude, hiɗa renti njaareendi ka waawataa taamaade. Kono ko maapi maa ko honno iwrataa e kaɓɓol maa, ɓe inni oo ɗoo haray ko yo juulu alhaali makko on ka o woni ɗon. O innataa ko tuma o accita o salligoyo, o innataa ko tuma o accita o taamoyo. Alhaali makko on no woniri ɗon, o juulay ɗon fii kala haray o salligaaki. Karamokooɓe ɓen ɓe inni wo fa yajibu alal muslim, wo no waɗɗii non julɗo fow julɗo, an yatatahhara bil ma, nde o laɓɓinorta honɗun hara ko ndiyan. Kono non, fa in ajaza isti'mali, si o ronkii non wawugol gollitirgol ndiyan ɗan, maa ɗun li maradin, hara ko sabu nawnaare, a waawaali gollitirgol ndiyan ɗan, aw gayri, maa hara ko hinaa nawnaare few, a heɓii nganto, sabu yiite ko wolnoɗen hanki kon, maa sabu banndi, maa a hulii, hulanii jawdi maa ni sifa ɗii ɗoo, ɓe inni wo tayammama bi turabin tahirin. Haray ko yo taamo e mbulbulde. Ko ɓuri moƴƴugol ngol ko laɓɓinorgol ndiyan ɗan, si waawii newaade. Si ndiyan ɗan waawaali newaade non ko mbulbulde. Si tawii ɗi ɗiɗi no satti, haray ko yo on tigi juulu. Jooni non, fa in ajaza ala zalik, so ronkii non ɗii ɗoo ɗiɗi non, wo saqatati tahara. Wo haray kanko laɓɓinagol ngol fukkike e dow makko. Haray waɗɗaaki mo hannde kadi yo laɓɓino. Mi fillitoo yewtere nden faamen nde moƴƴa. Ndiyan ɗan no woodi, ka taamee hino woodi, kono ɗa jogii nganto a waawataa ɗan hewtugol. Leer rewgol Alla ngol yoni, haray an on hay huunde waɗɗaaki ma sinaa ya rew Alla. Ndiyan ɗan alaa few, ka taamee kadi alaa few, leer juulugol ngol hewtii few, haray an hannde kay ko ya juuli alhaali maa on, a innataa ko tuma ɗii ɗoo ɗiɗi heɓii hannde kay si rewaa Alla. Haray ko ɗun ɗoo karamokooɓe wi'i. Ɓe inni wo wa salla ala hasbi haalihi. Wo haray ko yo juuliri alhaali makko no fewndori ɗon wo. O laaɓi, o laaɓaa, mo salligii, o salligaaki, mo wongi e lonngal, o wondaa e lonngal, mo takkitoyi, o takkitoyaaki, mo bawli, o bawlaa, mo itti henndu, o ittaa henndu, ko on alhaali makko no fewndori ɗon wo o juulirta. Dalil meɗen e honɗun? Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Fattaqullaha mastata'tum." Hulee Allah yeru ko taaqinanaɗon kon. Oo ɗoo ko yeru ɗun ɗoo woni ko taaqina, o waawaa haray ɓuri ɗun ɗoo. Yo waɗu yeru kon ko o waawi ɗon. Nokku goo kadi Allah subhanahu wa ta'ala o daali ka deftere makko, "Wa ma ja'ala alaykum fi ddiini min haraj." Allah waɗanaali on dey hay e huunde e ɓitteende ka nder diina mooɗon. Kala ka ndaarɗaa tawɗaa sattii ka diina, haray ndartu moƴƴo ko aw woni faamaali mas'ala on. Kono pellet, Allah innataa diina kan addiinu yusr. Nelaaɗo sallam maaki diina kan ko newii ka, heɓaa ton ko satti, hara hino satti, haray ko aw woni faamaali. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki kadi, si mi yamirii on goɗɗun, waɗee yeru ko heɓoton feere kon. Amma si mi haɗii on goɗɗun, haray ko yo woɗɗito hattirde e woɗɗitagol. Jooni non mas'alaaji ɗoo seeɗa, wattanen ɗi hakkil moƴƴa, faamen ɗi faamo labaango e faamo sellungo. Ɓe inni man tayammama, kala on taamiiɗo, wa salla, o juuli, o taamoo haa o gayna, o yaha o juula, summa wajadal maa, onsay non o heɓa ndiyan ɗan, aw qadara ala isti'maalihi, maa o hattana hannde kadi waawugol gollitirgol ɗan. Bi maanaa ko o taamornoo ko ɓay hari ndiyan alaa, maa ko o taamornoo ko ɓay hari ndiyan ɗan o waawataa ɗan gollitirde, hari hiɗan ɓuuɓi, jooni non wulɗan heɓi ko o waaway salligaade. Kono ɗun ɗoo waɗde o ko ba'dal firaaghi minas salaati, ko ɓaawo o gaynde juulde few. Ndiyan alaa, o taami, o juuli, o gayni juulude. Ndiyan hino woodi, kono hiɗan ɓuuɓi, o waawataa ɗan meemude fii wata ɓeydan mo nawnaare maa fii wata wonu sabu makko. O taami, o juuli, o gayni juulude. Ɓe inni wo fa innahu laa yu'iidu salaa. O fillitotaako julde nden fes ɓaawo o salminde. Ka o salmini ɗon hannde kadi, hay si tawii ndiyan heɓike, ɓay ko o taamornoo ko anngal ndiyan, o fillitotaako. Si tawii ko o taamornoo ndiyan ɗan no woodi, kono ɗan wula, hiɗan ɓuuɓi, so o meemii ɗan ɗan non o nawnay maa o halkoto, o salmini, hannde kadi o fillitotaako julde nden, wa in kaanal waqtu baaqiyan. Hay si tawii non leer on o yaltaali, salmingol makko tun o nana ndiyan ana waco wacanno, o fillitotaako. Maa o salmina tun paykoy koy na, "E, baaba, awa ndiyan wulɗan ɗan arti." O fillitotaako kadi nden julde ɗon. Ko ɗun ɗoo ko woni ko jicci kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Fii honɗun? Ella wannooɗo on haa o taami, on ella ɗon puusii mo hannde kadi haa o timminoyi faanunde nden. Alaa ko fillitii ɗon hannde kadi. Jooni non ɓe inni, "Law faqadal maa", si o heɓaali ndiyan ɗan kadi, "watturaab", e mbulmbuldi, "aw ajaza an zaalika", maa o yonkii kadi wawgol ɗii ɗoo ɗiɗi non, wo "summa wajadahu", o heɓa non ɗii ɗoo, "ba'da an salla", ɓaawo o juulude few, "fa innahu laa yu'iidu salaa", o fillitotaako julde makko nden hannde kadi. Ko wowluɗen kon naane. Dalil meɗen e ɗun ɗoo, hino ari konnguɗi ɗiɗi. Worɓe ɗiɗon, ɓe yaltuno e seteyaagal. Ɓe yehi, ɓe heɓaali ndiyan, ɓe taami, ɓe juuli. Ɓay ɓe taamike, ɓe juuli, gaynugol maɓɓe ndiyan heɓi. Oya yehi haa hannde kadi, salligii haa moƴƴi, fillitii julde nden. Oya inni, "Min mi alaa fillitaade." Ko ɓe ɗiɗo non juulidunoo sabu anngal heɓugol ndiyan ɗan. Jooni non ɓe gayni juulugol tun, waqtu on yaltaali, ndiyan heɓi. Oya, o yehi, o ɓay ndiyan heɓike, o salligii haa moƴƴi, o fillitii kadi julde nden. Oɗa o inni, "Mi alaa salligaade, mi alaa fillitaade julde nden." Ko e ngurndan Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗun ɗoo woni ko waɗi. Jooni non ɓay ɓe hewtii, ɓe fillitanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo inni, fillitinooɗo julde nden on fillitii salligii on, wo hiɗa mari baraaji laabiiji ɗiɗi. Fii honɗun a juulii laabi ɗiɗi? A juuliino, tawata a taamaaki, a salligaaki. A mari ɗin baraaji. A fillitike kadi hiɗa taami, hiɗa salligi, a juulii kadi baraaji ɗiɗi. Ɓe inni non saliiɗo fillitaade on few, ɓe inni asabta sunna. Ko an hawrondiri e sunna on tigi tigi. Ko sunna on wi'i kon, ko an hawrondiri e muuɗum. Wa ajza'atka salaatuka. Julde ko juuluɗaa ɗaa kon, kon kadi. Tawata a taamanooki, a salligaaki, ɗun ɗon kan nden julde ɗon nde yonii ma. Ya subhanallah. Addiinu yusr, diina kan ko newii ka. Ka waɗirtaake mbeleeɗe. Laa yu'rafu al-haqqu bi kathrati al-fa'ilin. Goonga anndortaa sabu ɗuuɗugol wonɓe e gollude ɓen. Innama yu'rafu bil adillati shar'iyya. Goonga ko anndorta ko sabu daliili on ka deftere Alla, maa ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, maa ko karamokooɓe ɓen yewti kon, maa e fottaango ko sahaabaaɓe ngolluno kon, salafu salih ridwanullahi alayhim. Ko ɓee ɗoo yewti kon, ko ɗun ɗoo waawetee dallinoreede. Si tawii non ɗoo, oo ɗoo, mo fillitaaki on, Nelaaɗo maaki on, asabta sunna, a hawrondirii e sunna on tigi. Yo Alla waɗu en yimɓe hawrondirayɓe e sunna, qawlan ka konngol, wa fi'lan e ka kuugal, wa amalan e ka gollal, ya rabbal alamin. Haray ko ɗun ɗoo wonnoo ko yewtaynoɗen e ko seeɗa ko yowondiri e fii taamamuyee. Jooni non, si ɗun non feƴƴii, ko honno taamortee? Taamagol ngol no woni simple, komplikaaki hay e huunde. Wonaa iwgol Konaakiri yaha Fuuta, sakko hara waɗay ɗon ñallal fow maa balɗe ɗiɗi. Taamagol no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tindiniri non. Go'o goo, hiɗen anndi ko taametee ko e hayre, maa taamee e koccu, maa taamee e fetere, maa taamee e njaareendi, maa taamee e leydi, maa ɗun e tummbere, maa ɗun hino taamee kadi ko wi'etee kon thalj, ko wi'etee kon glace, neige. E ko hinaa ɗii ɗoo fow no taamee. Taamataake e tapi, taamataake kadi e maadi, si wonaa hara ko biriki juɗaaɗe ɗen. Jooni non ko honno taamortee? On tigi ƴetta e juuɗe ɗen ni, waɗira ɗe ɗoo ni, tappa ka leydi. Haa nder newre nden kadi meema leydi ndin. Si tawii ko e tummbere nden, on tigi woni e taamaade. Si tawii ko e hayre nden, on tigi wallina ɗe ɗiɗi non ka hoore hayre. Abe mi itta linetiije ɗen. Si o waɗii ni haa gayni, ƴetta juuɗe ɗen ɗiɗi wondude e anniye taw. A fiɓay anniye hiɗa ɓantude tayre nden, imma tayre tosokere nden, maa tayre njannde nden. Ƴetta non juuɗe ɗen ɗiɗi non fitta yeeso maa ngon, yeeso ngon fop, fittira juuɗe ɗen ɗiɗi. Hakkundeeji ɗin gaa fow, haa hewta kala ko lootaynoɗaa e yeeso ngon kon, si tawii a salligotono. Si ɗun ɗon gasii, sooɗindiraa juungo ɲaamo ngon e juungo nano ngon haa hewta ɗoo. Ƴettaa waɗaa ni, daasaa haa ka fuutorgal ɗoo, yiltiraa ɓaawo, waɗiraa hondu hondu ni, ni. Ƴettaa ngoo ɗoo kadi, joɗɗinaa ɗoo, puusaa haa hewta ɗoo, yiltiraa kadi nguu ɗoo, waɗiraa ɗoo ni, ni, ni. Ɗun ɗoo yoni. Ko nii woni ko taamortee, ko ɗun ɗoo ɓuri jiccude e konnguɗi karamokooɓe ɓen. No gasa riwaayaaji goo inna yo adde haa gaa, kono Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam mo tindinnoo on, haray fii ka taamagol, ko haray ko nii woni ko taamortee. Wallahul muwaffiq wal haadi ila siratihil mustaqim. Ɗoo sa waɗii ɗun ɗoo wondude e anniye, ɗun ɗoo no waawi ƴettude place salligi, ɗun ɗoo kadi no waawi ƴettude kadi place lonngal kadi. Amma salligi on, kanko o waawataa ƴettugol place lonngal. Amma taamamuyee on, kanko himo waawi ƴettugol place lonngal. Haray ko ɗun ɗoo woni ko yewtunoɗen seeɗa ka anngal junnugol e ko yowondiri e dambugal fii taamamuyee on, insha Allah. Haray non mo taamike fodde taamamuyee on bonaali wondude e anniye, o gollitiray kala ko salligi gollitiraynoo fodde taamamuyee on bonaali. En torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗu hara ko fii Allah woni ko yewtirɗon, waɗa ko fii Allah yewtirɗen, waɗa ka mandakke meɗen moƴƴa, ɲande en waawanaa hoore meɗen, wona sabu ko okki en aljanna, wonana en sadaqatun jaariya. Kala feƴƴinoyɗo yewtere nden li wajhillah, torike Allah yo Allah ittan mo annde kala nde o jogii. Yo Allah okku mo battane moƴƴo, yo Allah yaafana mo mawɓe makko faati ɓen, wuuruɓe, yo Allah ɓoyndu ɓe e makko, yo Allahu o wurnan mo zurriya makko, waɗa barke e maɓɓe, yo Allah okkor mo jawdi laaɓundi, ɗuuɗundi, dagiindi, waɗaandi barke. Yo Allahu en dandu en ngalu bewnayngu. Yo Allah dandu en kadi baasal wirtayngal. Mi torike Rabbul Ibaadi on sonja e anndeeji e problèmeji ko woni ka meɗen leydi meɗen Lagine. Yo Allah solnan non ɓiɓɓe Lagine ɓen fow no yaawiri no newori ya Rabbal Alamin. Jogiiɓe anniyeeji moƴƴi, faalaaɓe hettugol leydi ndin jogo, fonna ɓiɓɓe Lagine ɓen fop yeeso sariya on. Hara wuura e nder leydi Lagine, hara si a bonna a hula, yo Allah wonu ballo ɓen ɗon, yo Allah ardin ɓe e hoore Lagine. Mi torike Allah kala miijiiɓe ko hara hinaa ɗun ɗoo, yo Allah sanzu anniye maɓɓe, watta ɓurɗo e moƴƴude. Si mo anndi ka ganndal makko wirningal o sanzataa, yo Allah dandu en bone maɓɓe, yo Allah woɗɗin ɓe hakkundeeji meɗen. Haray inchallahu en janngo, si tawii jon janngo jaɓi. Janngo ko honɗun yewtoyten? Ko fii alhayd, fii fiilayeeru ndun. En yewtay en détail inchallah fii fiilayeeru ndun. Haray ko balɗe jelu goɗɗo haani fiilaade? Haray kadi ko honde tuma goɗɗo fuɗɗotoo fiilagol kadi? Haray si ƴiiƴan ɗan ka arii taƴondirgol, ko honno woni ko o gerdata? Ko ƴiiƴan honɗan kontetee fiilayeeru? Ko ƴiiƴan honɗan woni kontataake fiilayeeru? Si wonii balɗe ɗiɗi, tati taƴondirii ton, won fow ko fiilayeeru kaa hinaa ɗun? Wownooɗo yi'ude balɗe ɗiɗi, yi'oyi balɗe tati, haray ko honno gerdata? Hara inchallah ɗun ɗoo fof en yewtay janngo, si tawii jon janngo jaɓi, si tan on tawi waawi permettude, si naa ɗun en waɗay darsuji ɗiɗi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko wonnoo ɗoo ko musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles, ka page meɗen Facebook Laawol Kisal, ka juulirde meɗen Laake Masjidu Ibadur Rahman. Wallitiiɓe ɓen fof fii muuɗum, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Yo Allah newnan en sooden ɗoo no yaawiri no newori. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila liqa'in akhar in qaddara Allahu lana al-liqa wal baqa.